ahohu ami badai so ayah ya ahohu kita sama tisa tabu tapawang rasi so ayah. E aí, minha telefusa, eu mais batizou a Jesus Cristo para o caso ita channel ini Andre. Ufay makata renungan so makaita badar melewalangi bibaso ba 2 minggu hari biasa si Eva. Maka baduria semua sedede tefa emak da hevisa wawa memu Yesu baga fana uma ifa ema daro maliro malangi ibotoki bani hasato bafefu ni hasamudun romo ya iya ui ahuli-huli dedera tibuka wangirang-irarang fabe si ai sinola fa ema niha sanila amakota. Jadi pamahao Yesu miluta itugu tibuka wangira-ngira raniha samunromo ya iya. Baka baba ahli-hli dede adri so samusa niha sino guna afuha babu au iya imane ke Yesu. Hei Yesu, hadia ni faluamu khema. Hadia omasi raugo ena ebunu traaga. Maira san raugo waya ugo tengi-tengi ni amoni moroi khlowalangi. Bame no yoromo Yesu liniha andre baimane hono ge ofane moroi baniha andre. Yami irata difusa taroma lilowalangi bano sampua kheda lala ena itugu tafati ta erenusi wa abulu lowalangi ake taroma linia I eva ita moroi bahalewe silesehi bagira ira de silesehi bagira era silesehi bermita umali walangi bano sabua lala kuda ena otola tatere lala sisehi sino ifa ema sino ifalua zo aya ya ita Yesu Kristo. Baka ba dure semua sedede andre. Imani kada Yesu ba mao. Ena itugu ahat ita khunama andre. Itugu ta fondro linia. Baba daudania melangkah lebih jauh ita. Baba malua Baba nero lala wa auri sisehi. Oya gerere sisehi situ bulah batu tuta. Oya gamota silefod wazoma silowalangi ni faluada. Baina itugu tafanozo masina madre. Dah hati tak Yesu. Lelala beruda. Bermia ia no ifalua hadiah halu nama ada fatwa so ia sabab bidan bahalu da yada ena tola tatere bila Yesu ada leberolala natabaso daro malilulwo natabaso daro malilulwo walangi natafondodromo linia baitugu ahati takhnia ya mira talifusa
wa aurida andri bagulidano hendaknya semakin lebih baik dari hari ke hari. Itu gu sehi bermea ita ninga samati kulobalangi. Na itu sehi sa ba aurida ba fifu gira era sido sehi citubu baha baba aurida te aru uhuda bermita funundrongo dorong lilobalangi. Bateng hata funundrongo tafalua ia. Ena taromali lobalangi adre itu gumobo ia baka baba aurida sampalalanya terbaso taromali lobalangi. Amin.